Tere, selles videos räägin teile üht-teist sellest, mis toimub minu kanalitega ning mis on uut. Juhul, kui te teadnud, siis mu kanalitel on nüüd YouTube'i pidemed. Erinevalt kanali nimedest on pidemed unikaalsed ning need võivad sisaldada ainult tähti, numbreid ja kriipse. Pidemeid näete peagi YouTube'i kommentaarides kasutajanime tasemel, kanali lehel, YouTube'i otsingus ja lühivideotes. Neid on võimalik kasutada ka minu kanalile viitamiseks. Pidemeid, mida ma enda kanalite puhul kasutan, näete ekraanil. Minu lisakanali Markus Tegelane X nimi muutus. Uueks nimeks sai Markus Tegelane Light. Uus nimi peegeldab kanali nii-öelda kergekaalulisust, täpsemalt selle sisus. Peamine põhjus, miks otsustasin nime muuta, oli selles, et nimi Markus Tegelane X polnud piisavalt selge vaatajaskonnale ning võis tekitada suurt segadust. Näiteks polnud X kuidagi seotud numbriga 10. Selle muudatusega kaasneb kanali logo ja üldise graafika muutus. Samuti muutub ka selle kanali veebilehe URL, uueks veebiaadressiks on markustegelane.online/light ning selle kujundus on ka tunduvalt muutunud. Võib-olla mäletavad mu kanali pikaajalised jälgijad Bugfile'i The Chat Room. Juhul kui ei mäleta või ei tea, siis tegemist oli chat-kliendiga, mis oli 100% loodud batch skriptimiskeeles. Sellel olid ka mõned huvitavad lisafunktsioonid, nagu näiteks movement batch väljakute, tekstifailide ning farm batchi väljakute saatmine. Sellel Bugfile'il oli aga suur piirang. See ei töötanud internetis. See tähendas, et kõik loodud jututoad ja vestlused toimusid ühe arvuti piires. Muidugi oli võimalik jagada kaust kohalikus võrgus ning teises arvutisse haakida võrgukettana, kuid ma ei andnud teile täpseid juhiseid, kuidas seda täpsemalt teha. Uus versioon, mille kallal ma praegu töötan, võimaldab luua jututubasid ning nendega liituda üle kogu maailma. Vanem versioon kasutas erinevate jututubade taletamiseks kaustasid, kuid uus versioon kasutab HTTP päringuid ja MySQL andmebaasi. Sarnaselt mu TravBatch Bugfile'ile toimib Chatroom 4.0 iseseisva Bugfile'ina, mis tähendab, et kõik sõltuvused eraldab Bugfile automaatselt. Minu kanali esimene video sel aastal oli Markus arvuti meelelahutuse teise hooaja avaepisood ning mul on plaan sel aastal ka lõpetada teine hooaeg. Muidugi ei tähenda seda, et ma järgmisel aastal uusi episoode ei tee või millalgi hiljem tulevikus. Ainult seda, et pärast teise hooaja viimast episoodi on pikem paus enne kui uus episood teieni jõuab. Sel aastal on mul plaanis avaldada veel 2 uut Markus arvuti meelelahutuse episoodi. Esimene neist räägib Samsung Dexist, mis on töölaualiides Samsungi tahvelseadmetes. Episood lõpeb mingisuguse üllatusega, mis viib hooaja viimase episoodini. Aga milline on siis teise hooaja viimase episoodi sisu? Viimase episoodi pealkirjaks on Windows XP ja muu. Nurksulgudes Markus arvuti meelelahutus Special. Ning nagu võite aru saada, ei ole see episood pühendatud ainult vanale ja heale operatsioonsüsteemile. Juhul kui olete vaadanud ja kuulanud teise hooaja episoode hoolega ja uurinud tegelase loori, siis võib-olla juba aimate muud osa. Neile, kes ei tea, millest ma just rääkisin, annan ühesõnalise lisavihje. Cluster. Viimase teemana selles info ja uudiste videos tahan rääkida ühest YouTube'i funktsioonist, mis pole veel mu kanalini jõudnud. Kogukonna vahekaardist. Kogukonna vahekaart võimaldab sisuloojatel postitada lisaks videotele tekstisisu, pilte ja küsitlusi. Kuid miks ma räägin veebisaidi funktsioonist, mis pole mu kanalini veel jõudnud? Asi on selles, et järgmiste nädalate või kuude jooksul on võimalik, et mu kanal saab lõpuks endale kogukonna vahekaardi, sest YouTube otsustas selle funktsiooni tuua väiksemate sisuloojateni.
seni on olnud vajalik mu kanali uuenduste teavitamiseks teha mingisugune video ja või luua blogipostitusi minu kanali ametlikus ajaveebis markustegelane.blogspot.com. Samas on uue video loomine ajamahukas tegevus ning ajaveebi postitustest ei anta kõigile mu jälgijatele märku. Kogukonna postitused võimaldaksid mu tellijatele näha, mis toimub mu kanalil. Samuti saaksid mu jälgijaid hääletada, milliseid videoid nad varem sooviksid näha või lihtsalt kommenteerida. Juhul kui muretsete, et sellega lõpeb info ja uudiste videoseeria, siis ei, seda ei juhtu. Juhul kui arvamine, et tegu on üliolulise infoga, siis teen muidugi video. Kuid näiteks chatroomi ja Markus arvuti meelelahutuse kohta oleksin selle funktsiooni olemasolu teinud hoopis mõlema kohta kogukonna postituse. Kuid mul on plaan lõpetada blogipostituste loomine pärast vahekaardi lisandumist. Kanali ajaveebi ei kao ise kuhugi, kuid lihtsalt lõpetan sinna postitamise ning kasutan seda ainult ekstreemsetel äärmustel, näiteks siis, kui kaotan ligipääsu enda YouTube'i kanalile.